Biraz önce hastamızın otururken uykusunu paylaştım. Aslında elinde olmadan uyuyor. Çok yorgun değilsin belki. Biraz yorgunum. Bırak şimdi. Tamam. Şimdi horlama ve uyku apnesi gerçekten önemli bir hastalık. Sürekli üzerine basa basa vurguluyorum. Amaç burada sadece horlamanız ya da horladığınız için eşinizi, ailenizi rahatsız etmeniz değil. Uyku apnesine bağlı olan kardiyovasküler etkilenmeler, değişiklikler, erken yaşta prostat, göğüs tansiyonu, bunların hepsi uyku apnesiyle alakalı. Ve bunun tedavisi mevcut. Bazen cerrahi tedavi yapıyoruz, bazen maske veriyoruz, bazen ağız içi aparat veriyoruz ama eninde sonunda tedavi ediyoruz. Uyku testi bu işte altın standart ve uyku testine göre de muhakkak tedaviyi yönlendirmek, şekillendirmek gerekiyor.